Staf khusus Satgas 115 yang juga penasehat Menteri Kelautan dan Perikanan Yunus Hussein memimpin penenggelaman 3 kapal ikan asing masing-masing asal Malaysia, Myanmar dan Thailand di perairan Belawan Medan Sabtu 11 Mei. Hingga saat ini sebanyak 55% dari total 539 kapal asing yang ditenggelamkan merupakan kapal ikan asal Vietnam. Yunus Hussein menjelaskan, saat ini belum ada kesepakatan bersama wilayah perbatasan zona ekonomi Vietnam dengan wilayah zona ekonomi Indonesia, sehingga menimbulkan sengketa dan saling klaim. Selama ini paling banyak memang Vietnam ya. Dari 539 yang ditenggelamkan, Vietnam tuh 55% lebih ya. Kenapa banyak? Karena memang di perbatasan ZE kita dengan Vietnam masih terjadi sengketa, belum ada sepakat ya. Dia mengklaim ZE mereka, kita mengklaim juga. Nah disitulah banyak kapal-kapal Vietnam yang tertangkap. Dan selama ini yang ditenggelamkan paling banyak Vietnam memang. Satgas 115 menegaskan, langkah penenggelaman kapal ikan asing pelaku illegal fishing merupakan upaya membuat efek jera kepada para pelaku. Langkah ini merupakan peringatan bagi pihak asing yang ingin melakukan penangkapan ikan secara ilegal di wilayah Indonesia. Dari Medan, Sumatera Utara, Septianda Perdana, Kantor Berita Antara mewartakan.